reality, caught in a landslide, no escape from reality. Et si nous reparlions de Queen dans Blow Up? En effet, nous fêtons ces jours-ci les 50 ans de l'album mythique A Night at the Opera, sorti en Angleterre en novembre 1975, ce qui nous a donné envie de refaire un point sur les rapports très féconds que le groupe de Freddie Mercury, Brian May, Roger Taylor et John Deacon a toujours entretenu avec le 7e art. Alors tout d'abord, il existe un célèbre biopic sur Queen, Bohemian Rhapsody, réalisé par Bryan Singer, avec Rami Malek dans le rôle de Freddie Mercury, un film qui passe en revue tous les moments forts du groupe, par exemple l'enregistrement de la chanson Bohemian Rhapsody, suivi d'un légendaire conflit avec leur producteur. You can take that out of our royalties. Twat! Wanker! You can shove your gold discs. Et puis, fin 70, la musique de stade. Don't speed up! Rog, keep that time. Puis les fêtes dantesques. Avant l'annonce au milieu des années 80 de la maladie, et enfin le concert du Live Aid à Wembley en 1985, comme un chant du cygne illuminé par une performance haute en couleurs du groupe et de son leader. Mais à part ça, eh bien Queen a composé la musique de certains films, et en premier lieu celle du Flash Gordon de Mike Hodges, produit par Dino De Laurentiis en 1981. Mais le groupe a aussi composé la musique d'Highlander, que réalise Russell Mulcahy en 1986, portée notamment par le titre Who Wants to Live Forever, qui illustre le spleen de l'immortel Christophe Lambert. Sinon, en solo, Brian May a composé quelques BO de films, et plus particulièrement celle du premier long-métrage d'Alexandre Aja, Furia, avec en ouverture la guitare si caractéristique de Brian May. Enfin, en 1984, Freddie Mercury, en solo lui aussi, a participé avec le titre Love Kills à la BO du Metropolis de Fritz Lang, colorisée et mise en musique par le producteur Giorgio Moroder. Mais encore, eh bien les clips. Et pour commencer, celui de Radio Gaga, dans lequel Freddie Mercury et ses acolytes se retrouvent dans les décors du Metropolis de Fritz Lang, encore lui. À part ça, n'oublions pas que 3 ans plus tôt, dans le clip Under Pressure, duo avec David Bowie, le groupe recyclait déjà des films du passé, et notamment le Nosferatu de Murnau. Enfin, on s'en voudrait de ne pas citer le clip Heaven for Everyone, réalisé quelques années après la mort de Freddie Mercury, avec le recyclage de nombreux films muets de George Méliès. In these days of cold affections. Mais à part ça, et c'est là où nous voulions en venir, les chansons préexistantes de Queen ont été abondamment citées au cinéma. Déjà, Bohemian Rhapsody a inspiré un court-métrage, The Bohemian Rhapsody Project, réalisé en 2006 par le cinéaste Ho Tsun-yen, qui a pour parti pris original d'adapter la chanson de Queen littéralement. I am just a poor boy. I need no sympathy. Because I'm easy come, easy go. A little high, little low. Sinon, quelques titres de Queen ont été plus cités que d'autres, à commencer par l'hymne We Will Rock You, idéal pour ouvrir une compétition sportive, comme un Grand Prix de Formule 1 dans le récent F1, avec Brad Pitt en coureur automobile sur la sellette. Hey man, we're counting on you, good luck.
ou pour introduire un match de foot américain dans L'Enfer du dimanche d'Oliver Stone, avec Al Pacino en entraîneur sur la sellette aussi. We Will Rock You, hymne sportif donc, et même parfois hymne guerrier, en tous les cas en ouverture de Chevalier de Brian Helgeland, en préambule de duels médiévaux d'un autre temps. Sinon indissociable de We Will Rock You, citons l'autre hymne de Queen, fréquemment entendu dans les stades, We Are the Champions, et qui a été à son tour beaucoup cité pour illustrer des compétitions sportives, le plus souvent triomphales, sauf peut-être dans Les Garçons et Guillaume à table, de Guillaume Gallienne, We Are the Champions, repris par les chœurs de la Maîtrise de Paris. Bon, à part le cricket, l'aviron et le rugby, c'était formidable. À part ça, autre titre de Queen fréquemment cité, You're My Best Friend, et le plus souvent évidemment pour illustrer une amitié naissante et parfois insolite, comme celle entre le Spitz nain blanc Bridget et le faucon Tiberius dans Comme des bêtes. Ou l'amitié d'un nouveau genre entre Simon Pegg et Nick Frost, transformé en zombie, à la fin de Shaun of the Dead. Sinon, n'oublions pas la chanson Don't Stop Me Now, idéale pour dire une certaine euphorie inarrêtable, par exemple celle de Zachary Levi dans Shazam, découvrant des pouvoirs illimités. Et puis Don't Stop Me Now pour illustrer quelques affrontements dantesques, notamment cette imminente fusillade dans Hardcore Henry d'Ilya Naishuller. Ou exemple célèbre, cet imminent combat contre un zombie au pub le Winchester dans Shaun of the Dead encore. Okay, John, it's time at the bar. Bref, si on ajoute le jeune Igor qui s'identifie à Freddie Mercury en URSS dans L'affaire Farewell de Christian Carion, et le jeune Hakim, qui s'identifie à Freddie Mercury au Maroc, dans Razzia de Nabil Ayouch. Si on ajoute Radio Gaga, entendu en boîte par un Ewan McGregor peu enthousiaste, dans Trainspotting le deuxième, et Another One Bites the Dust, entendu en boîte par une Catherine Fro plus enthousiaste, dans Les Sœurs Fâchées. Ah ça j'adore, ça je peux pas résister, j'y vais. Et puis Somebody to Love, chanté sur la banquise par les manchots d'Happy Feet. Et Don't Stop Me Now, repris par la chanteuse Foxes dans l'Orient Express, dans la série Doctor Who. Et The Show Must Go On, chanté par Nicole Kidman dans les coulisses du Moulin Rouge. Dans Moulin Rouge, on peut dire que les chansons de Queen sont au cinéma partout, surtout que nous n'avons pas évoqué quelques chansons du groupe un peu moins citées, comme Tie Your Mother Down, qui illustre un trafic de drogue dans Romanzo Criminale, ou The Night Comes Down, qui accompagne le blues de Ray Romano dans la série Vinyle. Et puis One Vision, dans Aigle de Fer, qui rythme les essais de l'apprenti pilote Jason Gedrick. What else you got, Marty?
mais aussi Stone Cold Crazy pour une folle course-poursuite dans Cruella, et enfin It's Late pour ambiancer l'entraînement surmotivé de Seth Rogen, simple gardien de sécurité dans Observe and Report. Et tout ceci nous a, comme d'habitude, donné des envies de classement. C'est donc parti, à fond les ballons, pour notre traditionnel top subjectif, mais cette fois non pas 5, mais exceptionnellement 6, après tout Queen le vaut bien, celui des meilleures citations de chansons de Queen au cinéma, en tous les cas pour nous. Notre numéro 6, commençons par le générique d'Highlander, le premier, dont Queen a composé, nous l'avons dit, la BO, avec une typo rouge sur fond noir, portée par la voix de Sean Connery, qui va bientôt laisser la place au Princes of the Universe, composé par Freddie Mercury. Il fut un temps, notre adolescence, où nous pensions que cette ouverture de film constituait le summum de la modernité cinématographique. Mais bon, on avait 13 ans. Here we are, born to be kings. We're the princes of the universe. Here we belong. Fighting to survive in a war with the darkest powers. Here we are, we're the princes of the universe. Here we belong, fighting for survival. We've come to be the rulers of your world. Notre numéro 5 concerne Flash Gordon. Nous n'aurions jamais prédit à sa sortie que le film de Mike Hodges deviendrait culte, et pourtant c'est un fait. Flash Gordon a bon an mal an traversé les âges. Déjà dans la comédie Les Rois du Patin, une performance haute en couleur de Will Ferrell et John Heder, patineur de l'impossible, se fait au son de la chanson Flash. Side out. Et puis, il y a la comédie Ted de Seth MacFarlane avec Mark Wahlberg et son copain l'ourson Ted, fan du film de Mike Hodges et plus particulièrement de l'acteur Sam Jones, qui passent leur journée à revoir le film à la télé jusqu'à cette scène comme une apothéose vers la fin du film, la rencontre entre Mark Wahlberg et Sam Jones, le vrai, plus de 30 ans après. Just a man with a man's courage. You know, nothing but a man. You can never fail. Notre numéro 4 concerne le cinéaste Edgar Wright, grand fan de Queen. Nous avons déjà évoqué Shaun of the Dead, et nous aurions pu également mentionner Scott Pilgrim et sa courte citation du titre instrumental The Ring, issu de la BO de Flash Gordon, tiens, Flash Gordon encore, mais la plus grande citation Edgar Wrightienne de Queen se trouve pour nous vers la fin de Baby Driver, avec l'affrontement plutôt violent, vous voilà prévenu, entre John Hamm, Kevin Spacey et Ansel Elgort dans un parking souterrain au son de la chanson Brighton Rock, ici dénommée à juste titre The Killer Track. Go. I'll deal with the cops. That's not the cops. Here it is, baby. Your killer track. Oh, fuck.
Notre numéro 3, calmons-nous un peu, et revenons à Razzia de Nabil Ayouch que nous citions dans notre introduction, avec donc le personnage d'Hakim, incarné par Abdelillah Rachid, qui s'identifie tout au long du film à Freddie Mercury, jusqu'à cette scène chair de poule, l'enregistrement en studio d'une reprise de We Are the Champions, qui va ensuite, par le montage, relier tous les personnages du film. I've taken my vows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no better cruises, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the world human race, and I gonna lose. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. Notre numéro 2 concerne Aquarius, que le cinéaste brésilien Kleber Mendonça Filho réalise en 2019. Avec en ouverture le personnage de Clara, jeune, qui écoute sur la plage Another One Bites the Dust de Queen. Et puis ce même personnage de Clara, des années plus tard, et cette fois incarné par Sonia Braga, qui, pour contester le bruit de voisins très fêtards et envahissants, sort un vinyle de Queen, l'album Jazz, et choisit le titre Fat Bottom Girls, qu'elle va écouter à fond, un verre de vin à la main, pour quelques précieuses secondes de décompression. Oh, you gonna take me home tonight? Oh, down beside that red firelight. Oh, you gonna let it all hang out, fat bottom girls. You make the rockin' world go round. Enfin, notre numéro 1 ne change pas et ne changera jamais. Wayne's World, évidemment, que réalise Penelope Spheeris en 1992, avec, juste après le générique, Mike Myers, alias Wayne, et Dana Carvey, alias Garth, en voiture pour une citation sur cassette de Bohemian Rhapsody, en 2 temps, interrompue pour rapatrier leur copain Phil pas au mieux, une scène au panthéon des plus grandes citations musicales de notre histoire du cinéma. This is my best friend, Garth Algar. Hi. I think we'll go with a little Bohemian Rhapsody, gentlemen. Good call. I see a little silhouette of a man. Scaramouche, Scaramouche, will you do the fandango? Thunderbolts and lightning, very, very frightening me. Galileo! Galileo. Galileo Figaro. I'm just a poor boy, nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family, sparing his life from this monstrosity. Whoa, Phil. Phil,
What are you doing here? You're partied out, man. Again. What if he honks in the car? I'm giving you a no honk guarantee. Phil, if you're gonna spew, spew into this. Easy come, easy go, will you let me go? Let me go.